family, welcome back to my YouTube channel. Lasi non abangke lang chinglu-et ajat-et pen fresh etlo jo, non abangke di breakfast tame cho-etlo, non abangke di kopi pusi nelitum hedi vlogs angver avedet ma pulote hedi alam abangke hedi don marlitum jo la phone abang hedi heno-ik detlo ti jo, mane aphone aban-ikpiklo mati di, koson ningkan phli bak dolo. Laso aphone ke-use nelitum ho lasi jo henopinlo jo, nanglitum sitame theklonglo jo. Anam abangke so-e hedi don marlitum sitame mo nanglitum Flipkart ma online along sitame check-ik det tame he ko-an ma anam abangke, a-model abangke Vivo T1 pu lasi. Lapensi non abangke di vlog shoot-ikpo pulo la, lasi mo nanglangdun-ik bom hedi nangpaklang pon-ik bompo. Tangte family non abangke di kosonlo hala neli hem asor ajirpi atum sitame hedi nangkejui-ikji thu neli hem hedi mo vanglote nangpaklang pon-ikpo he nanglitum aphan sitame. Lasi nanglangdun-ik bom a-vlog abang non abangke hedi neli abangke market an damlang pi etlo jo, lasi nanglangdun bom a-vlog abang. Neli jo non abangke hedi Manja ahithi alongsi dolo jo. Lapu non abangke ok kejor dun jo. Lapu abangke ok kangthan lo. Sitame han chepan-ik chon-ik pi etlo hedi lasi. Nanglangdun-ik bom a-vlog abang. Har thengnai abang lo jo don marlitum jo. Alangli sitame de Karbi de lasi. Choklem theklo melo hedi lasi. Ajat kam sitame abe ne mati. Ajat kam le klem sitame chepade ne mati di lasi. Nanglangdun bom hedi a-vlog abang. Tangte family jo non abangke di bojar sitame kori pon helo jo. Kori tang non abang hem kedam-ikpo don marlitum lasi. Nanglangdun bom a-vlog abang. Tangte family non abangke hedi, neli abangke market pen hedi hem nangle-etlo jo, anparke alohi atum sitame hedi vang-ik bomlo to, lasi mo nangle-etlo te hedi nangpaklang pon-ikpo he lasi nanglangdun-ik bom a-vlog abang. Jo, labangke jo. Jo. I panata. Hai panata. Jo don marlitum jo labangke jui-iklo jo. Oi ka. Hai pana. Hai pana. Oi ka, oi ka, oi ka, oi ka, oi ka, oi ka. Kejui-iklo jo don marlitum jo labang jo. Ephan nangtheklok ma kachep-onglo jo don marlitum. Oh, bak ko kethe. Tangte family jo non abang hedi, pama pen neli nangthan mati di, alohi vangji pen non abangke nangle chelo jo. Non abang hedi sak jo thelo jo don marlitum lasi nanglangdun-ik bom hedi. Tangte family jo, lapu henlo jo, alohi aso ke, lapu abangke neli hem asor ajirpi lo Diphu pensi kevang. Tovar ta henopik. Oi, koson ne ya, non abang hedi sak jon-ikloklo jo don marlitum. Family lo hedi, alanglitum ta nelitum ason lo he. Family si vang jo lo jo. Non abang sak jon-ikloklo jo, don marli atum. Tangte family non abang hedi sak jon tang-et ajat-etlo hedi, anpar non abang hedi, mane, kai vangve chetongve ave pulam hedi, anpar non abang an, mane an pachoi aphan hedi han ketun-ikloklo jo, nang lapu neli hem asor abang han ketunloklo jo. Pu abangke dali hala an men-etlo, anparke la han sitame men-etlo hala ithang abangke, non abangke labang dali tun nang jo don marlitum lasi. Nangpaklang pon-ik bompo he, nanglangdun-ik bom. Neli non abang hedi an chot ko pulo neli abang han keheklo jo. Nanglangdun-ik bom de, lapu abangke dali, lapu abangke an. Lapu abangke an lang hek-etlo jo don marlitum. Lapu ke abangke hem asor lagi. Korjang avedet ma hedi don marlitum, jo nelitum si. Tangte family jo non abang hedi, mane an kechut pu pu jalo jo non abangke, mane kai chetongte mati di lasi, mane an isan chorap pen nangpi ale ajat le chuma beda sitame hedi, non abangke, non abangke jo. An choi pu pu. Lasi nanglangdun-ik bom hedi. Tangte family jo, non abangke hedi an kechut pu pulo lasi nanglangdun-ik bom he vlog abang. Te family yo non abang hedi anchot tang-et ajat-etlo, non abang ke lapu alohi atum abang hedi hem chedam thupo pulo, kedam ta heloving lang mati jangpai, non abang arni ta kom yo, kangting ta kangting bo pulo lasi. Non abang hedi kedam ikpo pulo latum sitame hedi. Bang ta bang hai helo bon ma pe ya ta chomo bi. Keduk thektik ma hedi, donmari atum ahem ta he. To ke donmari atum. Non abang ke kedam ikpo pulo lasi non hedi tovar an phone nang ya lo. Tangte family yo non abang hedi kedam ikpo pulo to yo. Non abang hedi tovar an thon non pu ya yo. Hau lai an yo kevang iklok lo. Nanglang non ikbom ma hedi. Vlog sabang. Yo donmari atum yo, labang ke. Neli hem tovar lo labang ke. Tangte family yo non abang ke hedi tovar ansi dolo, non abang ke lapu alanglitum sitame hedi kedam ikpo pulo. Si non abang ke mo chetong thubom ma hedi, mo netum sitame hedi apor do pulote nangji ikpo he. Non abang kopi pensi dai ma pulote hedi yo. Methang atum mane agari dokok mati di lapensi dam ikpo pulo non abang ke. Tangte pini a-vlogs abang ke lang mesen pulote like, share, subscribe na. Mo next a-vlog along le chetong ik thu ik na. Donmari atum dei, kardom.